nyangkol. Tuh. Tuh. Nyangkol. Gede nggak nyangkol, gede. Kecil itu. Nah, dia masih makan gede. Dia nggak mau. Tendang doang. Tuh. Tendang gampang. Gede jangan dibuangin, Pak. Habis, wi. Hampir penuh ember. Mau jair nggak ada yang masukin. Banyak beludak di sini, guys. Yuk, saksikan keseruan kita mancing. Oke lah itu guys, keseruan kita kali ini mancing bersama angle-angle kita ini. Ya, nantikan konten-konten saya berikutnya di Wakit SM Channel.